The views and opinions expressed in this program are solely those of the original authors and their contributors. These views and opinions do not in any way represent those of Mai TV, Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka tale mai na itokani, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vata kei kemuni na lalai dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen, mai na 11 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka ena veimacawa. Duidui beka na veivanua eda dau sema mai kina, mai na Mai TV se Facebook, na veiyasana se itikotiko e Viti se mai vanua tani, ni sa kidavaki kece na yaca ni bula talei o Jisu Karisito. Dua tiko na aua eda vakavinavinakataka ni sa vakadonui mai vei iratou na ivakalesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono, ka qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, me dolavi raraba vei keda meda veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko beka na vakadonui ni nomu vola kerekere, tauvimate, sasaga ni vuli torocake, se gagadre cava ga, qiri mai na naba ni talevoni 3275136, se text mai ena 9072117, ka keitou sa tu vakarau na dau ni veiqaravi meda masulaka vata ena vakabauta. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu Karisito sa vakilai oti ni sa cakacaka mana tiko ki na veivuvale, vata ga kina ki na veibula yadudua, ka sa vakadeitaka ni sa iwali sara, wali dina sara ni noda veileqa kece ga ko koya. Vei keda na vakarorogo tiko mai na mataka nikua, dua tiko na veisureti raraba baleta na ika-29 ni siga ni vula tiko ga oqo, ena siga Vakarauwai sara ga oqo, e dua na soqo vinaka, ka vakatokai tiko na yacana na couples retreat. Na vakayacori tiko na gymnasium se Suva, veisureti raraba tiko yani ki na bula ni vakawati, vakawati young couples, se vei keda da sa vakawati dede mai. Dua tiko na gauna eda veisureti kina, na mai vakayacori tiko kina na vuli ka kena vakanamatataki tiko na bula me vakatorocaketaki noda veimaliwai. E laurai ni levu na gauna e luluqa noda veivolekati vakaveiwatini, turaga kei na marama. E levu na ka eda veinanuyaka. Ka porokaramu oqo vakanamatataki vei keda na veiwatini. Mai sema vou kina noda veikilai, na noda gagadre, na noda dau veilomani mai na ivakatekivu me yaco mai oqo, sa mai laurai ni sa luluqa tu noda veilomani, noda veivolekati vakaveiwatini. Veisureti raraba tiko. Siga Vakarauwai oqo na gymnasium, na tekivu tiko na 10 na kaloko na mataka lailai, na dua tiko na kena vakacagicagi, ka lai tekivu tale tiko na 5 na kaloko na yakavi. Sa sureti raraba ke rawa ni da yaco yani na 10 na kaloko, rawa tale ga ni da yaco yani na 5 na kaloko. Veisureti raraba ena mataka ni siga tale. Nuitaka ni sa matata na veisureti vakayacori tiko vei keda na mataka nikua. Greetings to you all our viewers on Mai TV and Facebook to this Miracles Do Happen program as we welcome you in the matchless and mighty name of our Lord Jesus Christ. From wherever you are tuning in, be it from the comfort of your living room, in shopping malls, government and private sector offices, in prisons, villages and hospitals, we warmly welcome you in Jesus' name. We are so blessed this morning, and we thank the Holy Spirit for the wisdom and knowledge that allows God's healing power and presence through this program, Miracles Do Happen. Our appreciation goes out to the CEO of Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, the director, Mr Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, for approving this 1 hour to be dedicated specifically to prayer. We will not forget to thank the hard-working team here at Mai TV studio in ensuring that you have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. To start off our program this morning, I have in studio your prayer team, who will be praying over your prayer request through phone and text received. Senior Pastor Nemani Ratubuli and Senior Pastor Setareki, Senior Pastor Varo. Praise the Lord. Team, welcome to the program in Jesus' name. So from wherever you are, please join us as we first of all pray for our government of the day, the nation and the 14 provinces, and not forgetting the different Christian denominations in Fiji before we take calls and texts this morning. Talatala Qase. Turaga, keimami tacake na ruku ni yavamuni tabu ena mataka ni siga. Haleluya. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Oh, haleluya. Caba ni matanisiga, vinaka vakalevu na lewe ni cagi. Sa masulaki Tamaqu na lotu vaKarisito taucoko kece sara e Viti vata kei Rotuma, lotu Wesele, lotu Katolika, na Every Home, na All Nation, noqu Kalou, na COC, na New Methodist, noqu Tamaqu, sa masulaka na veibula duadua kece sara era veiqaravi, Turaga, era kena iliuliutaki, na italatala qase. Tamaqu, ni suru me solia vei ira na yalo ni qaqa, yalo kaukauwa, Turaga, yalo ni cakacaka vakaukauwa vakadodonu, me bula o Viti, me bula na kawa iTaukei ena matanitu vinaka oqo o Viti. Vinaka vakalevu, Turaga, na veisoqosoqo lotu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, kemuni na Kalou i Isireli, na Kalou i Eparama, na Kalou i Jekope, na Kalou i Aisake, na noqu Kalou, se bera ni veisau vakadua. Mai liu me yacova oqo, me yacova ni vakataotioti ni vuravura. Tamaqu, ni tala mai ira na agilosi dauyadra, tauri seleiwau, vata na iVola Tabu e kaya, if there's unity, God will command blessing. Me ra cakacaka vata na veitalatala qase, me ra cakacaka vata, Turaga, na veisoqosoqo lotu vaKarisito, me bula na vanua, bula na lotu, bula na matanitu ena vakataotioti ni gauna oqo, noqu Kalou. O, vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu, vinaka vakalevu na veisoqosoqo lotu vaKarisito taucoko. Me laveti tiko ga na yacamuni, rokovi tiko ga na yacamuni. Keitou masu ena ruku ni yavamuni tabu, na neitou Kalou, Jisu, Jisu na iVakabula. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou na vanua o Viti, Turaga, ena siga levu saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na vanua, Turaga, e tolu, na vanua Tovata, Kubuna kei Burebasaga, Turaga. Vinaka vakalevu Jiova na kena veiliutaki, na veituraga bale, na veimarama bale, Turaga, na veiliuliu ni yavusa taucoko sara na noqu Kalou, na veituraga ni mataqali, na veituraga ni veitokatoka Jiova, na veituraga ni koro, Turaga, sa cabori nodra bula vei kemuni Jiova. Vinaka vakalevu Jiova ni ko na veivasulumi na yalomatua. Vinaka vakalevu Jiova na vatulewa vinaka. Vinaka vakalevu Jiova na vatulewa dodonu. Vinaka vakalevu na vuku, Turaga, ena siga levu saka ni siga edaidai. Tamaqu, ni qai vasulumi ira tale ga noqu Kalou, na bula ni kauwai, na bula ni loloma, Turaga, na bula ni gadrevi kemuni Jiova, na bula ni lomani kemuni, Turaga, na bula ni rerevaki kemuni na noqu Kalou, ena siga levu saka ni siga edaidai. Jiova, ni qai vakalevutaka na bula ni veilomani, Turaga, ena veiyasana e 14 Jiova, ena siga levu saka ni siga edaidai. Turaga, ni qai solia na cakacaka vata, Turaga, ena yakavi saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na Kalou, na vanua o Viti, Turaga, ni qai maroroi Viti noqu Kalou, ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, mai na mate dau veitauvi, Turaga, o ni sa cakacaka mana oti, Turaga, na misila, Turaga. Ia na coronavirus, Turaga, Jiova, ni qai veimaroroi, Turaga, noqu Kalou, na boundary kei Viti sa cabori vei kemuni Jiova. Na loa ni matamuni me na qai wanonova noqu Kalou. Na nomuni buka waqacaca udreudre Jiova, ni wanonova, ni maroroya na luvei Viti noqu Kalou, ena siga levu saka ni siga edaidai. Na kena iqoliqoli, Tamaqu, ni qai maroroya noqu Kalou ena siga levu ni siga edaidai. Na kena iyau, Turaga, o ni biuta tu, Turaga. Vinaka vakalevu Jiova ni na yaco ga na lomamuni, yaco ga na nomuni gauna Jiova noqu Kalou, ni vakaraitaka kina Turaga e Viti na nomuni veivakalouvinakataki noqu Kalou, ena siga levu saka ni siga edaidai. Sa cabori vei kemuni Jiova na veikoronivuli taucoko sara. Sa cabori vei kemuni na vei secondary school, Turaga, noqu Kalou, na vei primary taucoko sara noqu Kalou, na vanua ni cakacaka, Turaga, vinaka vakalevu Jiova. Me rogo, me kacivaki kina na lomamuni Jiova, ena siga levu saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Jiova na vanua o Viti, Turaga, me na cecebui na drotini vaKarisito, Turaga, e Viti ena ivakataotioti ni gauna saka noqu Kalou. Turaga noqu Kalou, vinaka vakalevu Jiova o Viti, me qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina noqu Kalou. Vinaka vakalevu na oqo, vakarokorokotaki saka tiko na yacamuni, Jisu na iVakabula. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, au sa masulaka na matanitu na siga vinaka edaidai, na bula i Mr Konrote, na peresitedi, Turaga, kei na vuvale, au sa cabora vei kemuni, ni qai veivuke na Kalou, veivakarautaki na Kalou, Turaga, na vakatulewa dodonu, na bula ni peresitedi, Turaga, ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki kina na Kalou, na bula ni Prime Minister, Turaga, na bula ni Mr Bainimarama, au sa masulaka nona vuvale kei ratou na gone, makubuna, ni qai solia na veiliutaki, na vuku, na yalomatua, na kila ka, me dau rere vei kemuni, me qaravi kemuni, me rau kila na veiliutaki, Turaga, ni tiko e dua na Kalou, me rau cuva ka vakavinavinaka. Masulaka na cabinet minister, ira na veiminista, Turaga, na cabinet minister, na opposition, au sa masulaka ni qai veivuke, vakayaco ka, veivakarautaki, ira na vei CEO ni veikabani, masulaka na ovisa, ira na veiliutaki na tabana ni ovisa, na sotia, ira na vuniwai, na qasenivuli, Turaga, na nasi, ira na cakacaka ni valeniveivesu, Turaga, ira na cakacaka ni veikabani, vei CEO ni veikabani. Au sa cabora na matanitu, Turaga, ni qai veiliutaki me dua na matanitu e rerevaki kemuni ka vakarokorokotaki kemuni. Me ra kila na Kalou, me ra kila na Kalou, me ra veisau na vanua o Viti, Turaga. Ke vinakati me vinaka o Viti, me veisau na matanitu, me rerevaki kemuni ka vakarokorokotaki kemuni, Turaga, ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma, vinaka vakalevu sara na yau oqo, keimami laveta, keimami vakarokorokotaka tiko ga na yacamuni. Nomuni na vakavinavinaka, nomuni na veidokai. Laveti, vosa vinakataki ga na yacamuni. Yacamuni Jisu, neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Amen, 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 amen. Haleluya. Sa tiko dua na text na mataka nikua, tou na taura mada ga. Wati Tuqere Lewanavanua. Tauvimate ni suka, Masele Nanoa, kerea na nona veimasulaki. E tauvi koya tiko na mate ni suka, kere, sele tiko Nanoa, qai kerea tiko mai na veimasulaki na mataka nikua. Kena ikarua, me tou taura mada na kena ikarua. Kerea me masulaki na luvequ o Avenai Ratumaiyali. E curu tiko na valenibula levu mai Igiladi ena vuku ni nona cakacaka vaka-British Army. Ratumaiyale, nona family, always seed to Mai TV. Baleta na Ratumaiyale family, ratou dau seed tiko mai. Kerea tale tiko ga me o koya me masulaki tiko ni curu tiko na valenibula mai Igiladi. Ni bera ya, tou taura mada ga e dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Bula. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni bula. Ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Tou sa rogoci kemuni vinaka tiko. Dua ga noqu kerekere. Mai. Kerekere ga me masulaki na turaga na tamaqu na tauvimate, na yavana e milamila tiko. Meni. Na yavana e sa milamila ga mai, oti ga sa mai maca tu yani. Ia na gauna qo e sa baci tekivu milamila tale mai na yavana, vaka me sa lai lako na kena wai, vaka me sa lai boi ca. O kerea ga, kerea ni masulaki kevaka e tu so na vosa muri se na yalo ni veiqati me masulaki na nona bula ena siga vinaka nikua. Vinaka. Meni, talatala qase. Jisu. O, haleluya. Vinaka vakalevu Turaga na marama e qiri tiko mai. Tauvimate tiko e sele na siga nanoa Turaga. Noqu Kalou sa masulaka na nona bula. Tamaqu e kaya na iVola Tabu, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vosa na agilosi vei Meri, Meri na ka sa dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu bula nei Nau Turaga na tauvimate e sele na siga nanoa. Ni veisotavi na noqu Kalou, kemuni na nodra vuniwai na veivuniwai ena siga vinaka nikua. Kei na cauravou tiko sara mai Igiladi Turaga, na nodra tubutubu Turaga, Ratumaiyale, eratou dau teitei tiko mai Turaga, loma ni soqosoqo lotu oqo, ena nomuni Methodist na noqu Kalou, kei na loma ni Mai TV. Noqu Kalou ni veisotavi Turaga, haleluya, na mataka ni siga vinaka, ni sotava na nodratou gagadre, sotava na nodratou matavuvale Turaga, na ilumu vakalou, na ilumu vakalou mai, ni sotava na mataka nikua Turaga, me vua na nodratou teitei, me vua 30, 60, me vua sara e 100 Turaga, ni ratou teitei tu mai e dua na loma ni bai savasava kaukauwa na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na gone yalewa qiri tiko mai, nona ta Turaga, e baca tauvimate tiko mai na milamila nona, na yavana Turaga, noqu Kalou, haleluya. Sa kaya oti mai cake na Kalou oqo se bera ni veisau vakadua, e rai na mataboko, e rogo na didivara, e tu cake na wamalae. Vakabauta na gone yalewa qiri tiko na mataka nikua, nomu ta sa na bula, nomu ta sa na lako tani, au sa vakatusa, Kalou, vosa mirimiri, na vosa muri taucoko, cakasausau, na vakatevoro, lako tani, sega nomu tikina vua na Turaga oqori, ena mataka ni siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu, vinaka vakalevu na noqu Kalou, eratou qiri mai, eratou text mai na luvemuni, baleta ni tiko na Kalou, ko lewa e bulia na ka kece ga, ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Jisu. Haleluya. Praise the Lord. Tou taura tale mada dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Amen, ni bula vinaka. Io. E dua ga na kerekere, e rua, e. Me masulaki noqu, au dau sega ni mo sega sara ni moce vinaka na bogi, au dau moce yadrayadra. E moce ga vakalailai au kida mai, moce ga vaqo au kida. E na matai noqu kerekere, meu bau moce, meu moce, meu moce vinaka, au sega ni kila na cava au moce yadrayadra tiko kina. Kena ikarua ga, talatala, me 20 na yabaki sa oti. Me yacova mai qo, dua na ka dau raica tiko ga noqu moce, me vaka me dau, au kidava sara ga niu raica ga vaqo, au sa duri sara ga au yaco. Au dau raica tiko na koli. Na koli qo e dau wavoki ga mai vaqo, lako sara wavoki. E rua ga na bogi sa oti meu yadra mai nanoa, se na mataka ni siga dua, au raica tale kina na koli qo e mai vaka mo au dabe tiko loma ni basi, qai curu mai yani o koya na basi. Kaba cake ga na ikabakaba, sa lako sara ga na iloilo ko e matai draiva, sa qai lai dodo tu mai kina. E roka vulavula qai spotted, black spots. Na kena roka, au raica sara ga vakamatata. Au duri sara ga meu yadra. Au sa dabe ga, au sa vakasamataka. Na cava mada au raica tiko ga kina na koli, au sa masulaka talatala. Emeni. Na koli vinaka e va tiko qo e noqu bula. Praise the Lord. Dabe na vakabauta na mataka nikua, na yalo velavela. Da vakavinavinakataka ni tiko na noda inuinui mataka nikua. Dabe sara ga na vakabauta, cuva na masu, vakabauta mai na vanua vakarorogo kina mataka nikua. Turaga, keimami sa masulaka na mataka nikua na yalo velavela. Na loma ni vale e qiri tiko mai na bula nei Nau na mataka nikua Turaga. Sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, keitou sa vauca na yalo velavela kece ga. Vakalatilati tiko na nona bula, na nona matavuvale na mataka ni siga tale nikua. Na veivosa muri, vosa minimini, muri iratou me ka vakamatavuvale Turaga. Mai na veigauna sa oti, gauna balavu sa oti, edaidai na mataka nikua Turaga sa cavuraki kece vakadua. Cava kece, rusa laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakasavasavataki vakayago, vakayalo Turaga na mataka nikua na matavuvale ya, na bula nei Nau. Me na vakatakilakilataka na mataka nikua na nomuni veivakasavasavataki na Kalou. Ena mataka ni siga tale nikua. Oqo na neimami qaqa ni masu. Masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Dua tale na text sa tiko, talatala qase, na mataka nikua, e? Kerea me masulaki na noqu momo. Keitou kei noqu nei, rau tiko sara mai Sakoca ka rau vuki tautauvimate tiko. Praise the Lord, e? Kerea ga me rau qai nanumi ena veimasulaki, rau vuki tauvimate tiko, nona momo vata kei nona nei mai Sakoca na mataka nikua. Tou taura tale mada ga dua na qiri sa tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Cola vina, cola vina talatala. Ni bula vinaka. Cola vina. Praise the Lord. Kerekere, muku. Tala. Emeni. O sa rogoci kemuni vinaka tiko, keitou sa rogoci kemuni. Kerekere, meu masu mada. Qo e Sigatoka, e? Emeni. Kerekere me e nunu na yavaqu. Emeni. Ia, e nunu na yavaqu, na turuqu, e batabata. Kerea meu masulaki mada. Praise the Lord. Ni dabe ena vakabauta na mataka nikua na wekaqu, koya beka ga na nomuni kerekere. Praise the Lord. Mai Sigatoka, talatala qase. Hallelujah. Turaga, vinaka vakalevu Jiova noqu Kalou na text ena Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu Turaga. Blessaka, tu saqata na butobuto. Vakayaco ka, veivakarautaki. Turaga, mo ni cecere na Kalou, veivakarautaki. Sa masu ena vakabauta. Turaga, ni veivuke na Kalou, ni vakayaco ka. Vinaka vakalevu na ilumu. Vinaka vakalevu na nomuni dina. Turaga, ni qai veivuke, veivakarautaki. Turaga, me yaco na nomuni lewa, mo ni cecere na Kalou. Turaga, sa masu ena nomuni veivakarautaki, nomuni loloma. Turaga, ni qai veivuke, ni qai veivuke na Kalou. Jesus, Turaga, mo ni cecere, ni rokovi, mo ni dokai. Vosa vinakataki. Vinaka vakalevu. Na nave, na lewe, Turaga, ni cakacaka yaco, Turaga. Me vaka ni nomuni veibuli taumada kina noqu Kalou. Ena yakavi saka ni siga. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki, Turaga. Bore na dela ni mana uluna, Turaga, na qeteqete ni yavana, nomuni dra Jisu. Ena siga levu saka ni siga. Vinaka vakalevu Jisu. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Talatala qase, Ruci, e luvequ yalewa, gone yalewa. Vakasukai mai koronivuli ni mosi tiko na ketena. Praise the Lord, e? E dua na kerekere tiko ya, kena ikarua ga. Neitou bula vakavuvale, vuli nodratou na gone, noqu na e lako tiko na fitness mai Nadi. Praise the Lord, e? Kena ibalebale na vuli ni matavuvale, nodratou vuli na gone, nodratou bula kece vakamatavuvale, kei na bula sara ga, nodratou bula ni vuli na gone. Vata kei nodratou na, ena mataka nikua. Rua na text ya, tou masulaka mada na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni dina, sa masulaka na bula i Ruci na siga vinaka nikua, mosi tiko na ketena, sa vakasukai mai valenibula. Au sa masu ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Turaga, ni qai vakayaco ka, ni qai veivakarautaki. Nomuni dra tiri mai na kauveilatai. Me tiribi Ruci na siga vinaka nikua. Ni veivakabulai, ni vakayaco ka. Veivakarautaki, o ni sa mai mate ena vuku i keimami. Ni na vakayaco ka me vakila o Ruci, Turaga. Ni bula tiko e dua na Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Sa masulaka tale ga na karua ni text. Na siga vinaka nikua na vuvale. Ni qai veivuke, ni qai veivuke na Kalou. Ni vakayaco ka, ni veivakarautaki. Me vakila o koya ni bula tiko e dua na Kalou. Na vuvale ya eratou na bula, eratou na bula ena yacamuni Jisu. Au sa cudruva na tauvimate kece ga, na veimosi ni kete, na mosi ni ulu, na mosi ni yago kece ga, na veimosi kece ga, na tauvimate kece ga. Au sa cudruva ena yaca i Jisu. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na kaukauwa. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. A tiko dua na qiri na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua ga noqu kerekere. Mai. Kerea tiko ga nomudou veimasulaki ena vuku ni noqu cauravou. Vuli tiko i Suva o koya. Vuqa na gauna dau vakila, keirau dau vakila ni vuqa na gauna vaka me dau veinanaki vakalevu ni sega ni dei vakadua na nona vakasama. Levu na gauna e dau via tu duadua ga kina o koya ena loma ni rumu. Kerea tiko vei koya na nomudou veimasulaki ki na nona bula. So na gauna vaka e dau sega ni vakatulewataka rawa na nona bula, na vuqa na gauna me vuli, me kua ni vuli. Au kerea kina na nomudou veimasulaki na siga nikua. Jisu. Na italatala qase. Turaga, keitou otaca ki na ruku ni yavamuni tabu ena mataka ni siga vinaka nikua. Keitou vakavinavinaka vua ni qiri tiko mai o Nau, nona cauravou, veilecayaki tu nona bula, sega ni vakatulewataka tu nona bula ena siga vinaka nikua. Keitou vakabauta dua na Kalou, ko e cabe tiko na mata ni siga, e liwa tiko na cagi, e se bera ni veisau vakadua ena mataka ni siga vinaka. Nau, vakabauta ni bula na Kalou ena cakacaka mana vua nomu cauravou. Na siga nikua sa na dua na veisau levu, sa na dua na veisau levu, sa na toka dei na nona vakasama, nona vakanananu kei na veika e vakatulewa kina. Ena kaukauwa kei na mana ni yaca i Jisu, au sa lumuta nona bula ena dra kaukauwa, dra tabu i Jisu, ka tiri mai Kalivari ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na ilumu vakalou, na ilumu vakalomalagi sa na ubiki nona bula na cauravou vinaka oqo. Haleluya. Nona matavuvale, bula nei Nau e qiri tiko mai, ni rau vakabauta e bula na Kalou, e rau raica na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula na cauravou, me na duatani na cauravou e vakabauti kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu, me laveti, me rokovi, vosa vinakataki tiko ga na yacamuni, tiko ga na yacamuni, na neitou Kalou levu, Jisu, Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Tu sa taura tale e dua na qiri, sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Bula turaga ni talatala. Amen, ni bula vinaka. Na noqu kerekere, kerea ni masulaki na noqu bula, noqu bula ni matavuvale. Vaka kina na tolu na kaloko na yakavi nikua na lai interview tiko kina vua na dua na kabani cakacaka. Au kerea ga mo masulaki baleta me rawa ni solia mai vei au na Kalou na yalo ni doudou me kua vei au na rere. Baleta sa karua ga ni noqu, au otioti ga ni noqu interview oqo, baleta kevaka au sa na pasitaka na interview oqo, sa na qai soli vei au na cakacaka au vinakata tiko. Kerea tale ga me masulaki ga noqu bula ni matavuvale, na bula ni noqu ratu, vaka kina na bula ni noqu na. Soli tu vei keitou na yalo ni veilomani, ke tu beka so na vosa muri ni tamata se na veiqati, au kerea me masulaki. Kena levu, turaga ni talatala. Praise the Lord. Na italatala qase. Hallelujah. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou na qiri ena siga levu saka ni siga edaidai. Sa masulaki vei kemuni Jiova na nodratou matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu Jiova ni ko ni solia na veilomani Turaga, na duavata kei na cakacaka vata Turaga, na veirorokovi, na veidokadokai Turaga ena loma ni matavuvale. Keitou sa tusaqata tale ga na veivosa minimini, na curses taucoko Turaga, na kece ni tamata, na kece ni tevoro ki na nodratou bula Turaga. Veitamani noqu Kalou ena siga levu saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai noqu Kalou ena siga levu saka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na interview Turaga, na bula Turaga ni gone yalewa Turaga ena siga levu saka edaidai. O kemuni vakatau vei kemuni na lewa Jiova, e nomuni na lewa noqu Kalou. Na cakacaka Turaga e tu na qeteqete ni ligamuni. Ia vinaka vakalevu Jiova na ligamuni Jiova ni na toso noqu Kalou ena siga levu ni siga edaidai. Turaga ni qai biuta na gusuna na vosa matau, na vosa dodonu Jiova, me na sauma na sau ni taro dodonu Jiova. Solia vei koya na boldness Turaga ena kena saumi tarotaki vakadodonu noqu Kalou na question noqu Kalou ena siga levu saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni tiko vata kei koya, vinaka vakalevu na katuba ni dolava. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Dua na text sa tiko oqo talatala qase. Kere veimasulaki tiko me keirau vakaluveni tale. Dua na matavuvale oqo. Kena ikarua ga, mosi ni sarisari vei neitou ta. Mosi tiko na sarisari i nodratou ta. Kerea tale tiko ga mai na veimasulaki na matavuvale ena mataka nikua. Kena imatai tiko ga, kere veimasulaki me rau vakaluveni tale, dua na veiwatini. Kena ikarua ni text na mataka nikua, mosi tiko na sarisari i nodratou tata. Tou masulaka rawa mada ga. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Au sa masulaka Turaga na text e lako tiko mai na siga nikua, rau vinakata na veiwatini qo me rau vakaluveni. Au sa masulaka Turaga na yaca oqo e duri kina wamalai. Rai na mataboko e tu cake Turaga, Lasarusa ni kava ni siga. Turaga, Turaga, marama turi na balavu Turaga, dave ni dave, dave ni dra. Baleta na yacamuni, na yaca oqo Turaga, tou sa vakarota vei rau na veiwatini qo. Rau na vakaluveni tale Turaga ena kaukauwa ni nomuni veivakarautaki na Kalou. Ena siga vinaka edaidai, sa masulaka me bura na delana e va ni ra, na vuciku na lewe na sui na dra, na kato ni gone Turaga ni qai tatara kina Turaga, ni vakayaco ka me rau na sarava na veiwatini, ni bula tiko na Kalou, ni bula tiko na Kalou. Ena siga vinaka edaidai Turaga, rau na qai tou tukuni yalotaka ni rau sa vakaluveni tale, sa ciqoma na vakaluveni, sa ciqoma na kaukauwa, na qaqa ena siga edaidai. Karua ni text Turaga, au sa masulaka ena siga vinaka nikua na sarasara ni mosi tiko Turaga. Turaga ni qai veivuke na Kalou, ni qai veivuke na Kalou Turaga. Iko sarisari Turaga, cakava tale na ka ni buli kina na siga vinaka edaidai. Vei iko na lewe na sui na dra, me ra na yavala ena kaukauwa ni yacamuni. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na vakaluveni. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni, yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Sa taura dua na qiri, sa tiko tale ga qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Au kerekere ga talatala. Kere ni bau masulaki mada ga na ketequ, na ketequ vaka e. Jisu. Bibi tiko. Vaka e levu tu ga mai, e. Jisu. Kila e vaka e vakalevutaka tiko mai. Vata kina yavaqu. Jisu. Taro mada ga nau ni sa bai laurai valenibula? Io. Ni sa laurai oti? Io. Emeni. Praise the Lord. Na me na vakabauta nikua, sa laurai oti mai valenibula, keitou na masulaka vata na vakabauta na mataka nikua. Nomuni vakabauta, keitou na masu yani, me na vakacoka kina na Kalou na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua, keimami masulaka na bula ni nau na nona qiri tiko mai. Levu na ketena, vuvuce tiko na yavana, veika tale eso e leqa vua. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa veivakataudeitaki ni ka dredre vei keimami na tamata, e rawarawa duadua vei kemuni. Keimami sa masulaka na bula ya. Na ka e vakavuna tiko na vuvuce ni kete, na cere ni kete, na nave, na ua, na dra, na masela. Lai vakavuna tiko na muce, na vuce ni yava, Turaga, na mataka nikua. Vinaka vakalevu, keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, sa cakacaka mana oti. Keimami sa ciqoma na nomuni cakacaka mana ena vakayacori na mataka nikua, Turaga, me na bula kina na yago ya, ena bula kina na yalo ya. Masulaki na nona bula, nona matavuvale, vakayago, vakayalo na mataka nikua, na nomuni veisereki, nomuni veivakataudeitaki, na vuna e vakavuna tiko na tauvimate. O na nona gacagaca kece na Kalou. Mai na buradelana e cake ki na qeteqete ni yavana i ra. Na nomuni veivakabulai, na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Oqo na ituqaqi ni masu, masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa taura tale mada ga dua na qiri sa tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Vinaka talatala. Emeni, ni bula vinaka. Isa talatala, au kerekere. Emeni. Na mate e Viti qo talatala, sa vakavusi, sa sini rogo ki lotu talatala. Au kerekere na mate, na mate mo vosi tondo mo talatala. Vata na vutagitagi talatala. E kini si mai valenibula, ratou sini laurai tiko mai valenibula talatala. E mosi koko, mosi koko tiko mai talatala. Au sa dau kere veivuke talatala, baleta au sa kila tiko talatala, kena mai vesu levu tu vei keitou talatala, vaveitinani talatala, na nona gone. Sa ra sini via vuli, sa ra sini via cakacaka talatala. Sa sega ni via, sa ra cakacaka tu, cakacaka tu ga mai na gauna talatala. E dua na vesu levu vei keitou talatala, e tala vata mai na gauna, e ni vale talatala, kevaka e keirau sini dau, me rau dau vata me keirau vei talatala. Amen. Ni o kani kita mai kere ta, talatala, na gauna gona sa ra talatala. Kata dredre sara na ka au sa talatala, mate, na viko talatala. Sa sini toro na kuni lotu talatala, kerekere me dau kila me masulaki. Vaka na au sa tamata, na bula vaka talatala, me au sa tamata e vaka. Emeni. Praise the Lord. Koya beka ga ya. Kena ibalebale na masulaki taucoko sara ga oqo na taucoko ni nomuni matavuvale na mataka nikua. Praise the Lord, e? Hallelujah. Jisu. Vinaka vakalevu. Leqa taucoko sara ni matavuvale keitou sa cabora, Tamaqu, ki na qeteqete ni ligamuni ruarua, na tauvimate, ratou bula na gone, sega ni dau vakarorogo, na mateni, na gunubia, na gunu kana karasi, talaidredre Turaga, na veidredre kece sara. Tamaqu, au sa cabora vei kemuni ena mataka nikua. Ke ra sa takoso rawa na tolu na milioni na Isireli ena Wasa Damudamu na mataka nikua Turaga, o ni na cakacaka mana ki na matavuvale qori ena gauna sara ga oqo Turaga, me na oti na tauvimate, oti na dredre, oti na veika e lako curuma o qase. Qase vakabauta na Kalou ni bula ena mataka nikua. Na Kalou o koya e vosa, e cadra kece ga na matanisiga, e liwa tiko na cagi ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu, receive taka na blessing, receive taka na anointing of the power of the Holy Spirit ki na nomudou bula, dou vakabauta ni bula na Kalou. Biu laivi na veika e dodonu me biu laivi, dou na qai raica na ka sarava, na ka ena cakava na Kalou. Baleta ni Vola Tabu e kaya, e sega ni lekaleka na liga ni Kalou oqo me na veivakabulai, e sega ni bibi na daligana me rogoca na nomudou masu, neitou masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, veiqaqa ni masu, laveti, rokovi, vosa vinakataki duadua tiko na yacamuni. Jisu, Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Sa dua tale na qiri sa tiko vei keda na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni yadra vinaka. Ni yadra vinaka. Ni yadra, dua sara ga na kerekere kei na turaga talatala. Emeni. Kerekere keirau ni masulaki na ganequ tauvimate ni kidney. Vata ga kina na dauvequ. Ena vakarau interview tiko na yakavi nikua na 3 na kaloko, kerea tiko na nomudou veimasulaki ena vuku ni cakacaka e vakasaqara tiko na nona saga tiko na itutu vakamanidea. Ena dua tale na, ko na tuakaqu yalewa e tauvimate tiko, oti tiko na ivono tauvimate mai Emuri, Nadroga. Vata kei na luvequ tagane vakasaqara tiko ga dua na nona cakacaka, ke rawa ni gadrevi ga na nomuni veitokoni ena masu. Vinaka vakalevu. Vakabauta Nau na mataka nikua, keitou na veimasulaki yani, dabe sara ga na vakabauta. Turaga, keimami sa masulaka na tauvimate ni kidney na mataka nikua. Masulaka Turaga na interview. Masulaka tale ga na tauvimate ni dauvena na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami vakadinadinataka tiko na dina ni nomuni vosa, e kaya na nomuni vosa, sega ni tara na vale o Jiova, era na oca wale ira na kena imatai. Kevaka ena sega ni vakatawa na koro o Jiova, era na yadra wale na kena ivakatawa. Ni ko ni sa tiko na Kalou, sa rawa na ka kece ga. Keimami sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, ko sa vakaukauwataki keimami. Vinaka vakalevu Turaga na qiri na mataka nikua, ni qai veisotavi Turaga na mataka nikua, na ganena. Vinaka vakalevu na mate ni kidney, keitou sa cudruva ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Veika e block tiko beka, na veika e vakavuna tiko mai na ureter se na bladder Turaga, na kidney taucoko Turaga, nomuni bulibuli, keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ni na vakasukai na kena itutu taumada ko ni veibuli kina na Kalou. Na mataka nikua Turaga, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na vaqara cakacaka, na tauvimate tale ga e rua, mataka nikua Turaga ni veisotavi. Na vaqara cakacaka, na application na Kalou, na vanua e sa lako kina. Vinaka vakalevu Turaga ni qai veisotavi, vakataudeitaki kina na nomuni kaukauwa, ni keimami cabora vei kemuni. Na kena ikatolu Turaga na mataka nikua. Keimami sa ciqoma na veivakabulai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Tiko tale e dua na text na mataka nikua, talatala qase. Praise the Lord, eh? Pray for my job application at EFL. Kerekere tiko mai koya. Please pray for my job application at EFL. Praise the Lord, eh? Kena ikarua ga, please pray for my family, my job and my niece. Their mother just passed away last week and my brother work in Cyprus. Tiko vei keda dua na qiri na mataka nikua, rau tiko e rua na text ya. Praise the Lord, eh? Dua tiko na qiri sa tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka talatala. Aleluya, ni bula vinaka. Ia, kerekere ga ke rawa ni masulaki noqu cauravou, dua tiko na tisi ni veilewai. Emeni. Ia, kei na noqu cakacaka ga, se bera cakacaka tiko mai na January, me yacova tiko mai qo, se waraka tiko ga dua noqu cakacaka. Praise the Lord. Ia. Aleluya. Koya beka ga ya Nau? Ia. Ei, talatala qase. Praise the Lord. Thank you very much for this wonderful morning. Thank you for the text, Father God, that you have received this morning, Father God. We receive text, Father God, because he believes, Father God, that you will meet his needs, Father God, this beautiful morning. Father God, we pray that you will do your miracles, Father God, in the application, Father God, to the EFL, Father God, that you will open doors, noqu Kalou, ena siga levu saka ni siga. Vinaka vakalevu na cakacaka yaco, vinaka vakalevu na cakacaka mana. Thank you for the opportunity. Thank you for your favor. We receive your favor, Father God, in that application, in Jesus' name. Ena siga levu saka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu Jiova na karua ni text, Turaga. Ena siga levu saka ni siga edaidai. For the family, Father God, for this family, Father God, and the relatives and the needs, Father God. We pray, Father God, that you will move miraculously in their family, noqu Kalou, ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu for the brother in Cyprus, Father God. Vinaka vakalevu Jiova ni ko na cakacaka yaco. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na vakurabuitaki. Thank you for the wonderful family, Father God, that you will put them together, will create love in their family, Father God. Ena mataka saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na vakurabuitaki. Vakarorogotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, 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 amen. Tou taura tale mada ga e dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni mata vinaka mai na turaga na italatala. Praise the Lord. Ia, dou bula vinaka. Emeni. Au vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi totoka vakayacori tiko mai na valenivolavola, vinaka vakalevu. Emeni. Dua ga na kerekere, e noqu matavuvale ga me masulaki, na luvequ vaqara cakacaka, vata kei au, dua na cakacaka au sa lako kina, au kerea ga me masulaki me vakadeitaki, vata kei ratou na makubuqu, kei na makubuqu lailai e dau milamila tiko. Kena levu saka. Praise the Lord. Ni talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na bula nei Nau. Turaga, au sa masulaka, vakavinavinaka vakalevu na cakacaka sa cakacaka tu kina, au sa laiva vei kemuni. Ni qai veivuke na Kalou, ni qai veivuke na Kalou. Kemuni se bera vakadua ni se veisau. Turaga, na veigauna sa oti me yacova mai na siga edaidai, era duri na rai na mataboko, era rogo na didivara. Kemuni na vakayaco ka tale ga na bula nei Nau. Au sa masulaka na veisereki, na nomuni kaukauwa. Au sa masulaka tale ga na milamila vei na makubuna. Turaga, ni qai veivuke na vaqara cakacaka me vakayaco tamata, na vuvale, me ratou na sarava Turaga ni bula tiko e dua na Kalou, ni bula tiko e dua na Kalou. Kemuni na vakayaco ka mai bula na deladatou, e vadratou e ra na kakana, na fridge, na kovate, ena tawa ni veisotavi na Kalou, ni veisotavi na Kalou, me ra sarava, me ra raica o koya na vanua e qiri kina e donu Turaga, baleta ni qiri tiko na nomuni manibai, e vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu ni sa oti na milamila vei na makubuna, ni sa na rawa vinaka na cakacaka, ratou sa na sivitaka na nomuni blessing kei na nomuni favor. Rokovi, dokai tiko na yacamuni, yacamuni Jisu neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Amen. Amen. Sa taura tale mada ga dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka Tala. Amen. Au kerekere. Mai. Dua na ganequ e tiko na yalo velavela. Nona cakacaka ga ena veisiga na dabe tu ga. Au kerekere ke masu mada na loma ni vuvale. Amen. Vinaka vakalevu. Praise the Lord. Na italatala qase. Turaga sa masu. Jisu. Turaga, vakabauta ni qiri tu ga. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Na yacamuni Jisu. Vakabauta ni bula tiko na Kalou. E tiko na matana e ra, e tiko na daligana dau vakarorogo na mataka nikua. Me na raica na nomudou leqa na noqu Kalou. Veika kece sara dou lako curuma tiko qori. Dou biuta ga vua na Kalou, keitou sa masu ga na mataka nikua. Yalo velavela taucoko, biuta na bula qori. Yalo velavela taucoko Turaga, yalo ni vosa muri, caka sausau, na vakatevoro, biuta na bula qori. E sega nomu tikina, tikina qo, ru Satani. Ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni qase, vakabauta na Kalou qo, e bula tiko, e bula tiko, e bula tiko. Me yacova ni vakataotaki ni gauna na siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu na matavuvale. Receive taki na blessing. Ni sa tu na veilomani Turaga. Tawa na kovate, tawa na taga, tawa na fridge na noqu Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu na veiqaqa ni masu. Laveti, rokovi tiko ga kina yacamuni na neitou Kalou yalodina. Jisu na iVakabula. Amen. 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 Sa taura tale ga dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia, ni bula. Mai. Ia, ni bula vinaka talatala. Ni sa bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni vinaka tiko. Io, kerea ga meu masulaki na mataka vinaka nikua ni mosi tiko na noqu vicavica i loma, sa kena mosi tale ga ni kete. Jisu. Kobe ga nau? Io. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua, me lako tani sara ga vakadua qori ena yaca i Jisu. Na italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu Jiova na yalo ni vakabauti kemuni Turaga, e qiri mai kina o nau noqu Kalou ena mataka saka ni siga edaidai, baleta e vakabauta Jiova ni o kemuni Turaga na vua ni bula Turaga, o kemuni Jiova na Kalou e kaya na nomuni vosa, Joni 14, o kemuni na bu ni bula. Ia Turaga sa sereki na bula Turaga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kei na bula ni nau Turaga, iko na vutu ni kete, iko na mosi, lako tani, e vicovico, mosi ni vicovico, biuta, biuta, biuta na yago qori, lako tani ena yaca i Jisu, na yaca dau cakacaka mana, na yaca vakabulai. Tu saqata na mosi ni vicovico ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga levu saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai, vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, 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 amen. Vica na text sa tiko qo, dou taura tale mada ga e dua qo. Kerea meu masulaki niu scan mai valenibula. Tukuna vuniwai ni tiko cala tiko na gone. Praise the Lord, e? Ni tou raica tiko na text, tou taura tale mada ga dua na qiri qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, bula vinaka talatala. Ni bula vinaka. Io, au kerekere tiko. Mai. Na, me masulaki na makubuqu e curu tiko ena remand center. Qai levu na ka e sotava tiko, au kerea mo dou masulaki koya kei nona veilewai ena Vakaraubuka. Hallelujah. Me masulaki tale ga nona matavuvale, e sa na veitamana, e sa na veitinana, e levu tiko na vosa minimini. Jisu. E baleti koya. Au kerea mo dou masulaka me rawa ni takoso na turaga. Kena ikarua, dua tale na makubuqu, sivia nona kana marijuana. Sa sega ni cegu, keitou sa sega ni kila na cava me caka vua. Sa cakava tiko ga na kana marijuana qai sega ni vakarorogo. Nona veilewai tale ga ena vula mai qo. Au kerea mo dou masulaka tu ke talatala me rawa ni takoso na Kalou. Amen. Ko beka ga nau? Io, au tale ga au tauvimate tiko talatala. Au dabe tiko na wheelchair, e tauvi au tiko na mate ni suka, e dau momosi na yavaqu, au sega ni kila na cava meu cakava. Au kerea mo dou masulaki au, dou vukei au, au sega ni rawa ni lako vavinaka. Amen. Koya beka ga ya na kena levu na mataka nikua. Io, ni dabe sara tiko ga na vakabauta Nau na mataka nikua na masulaki na makubumuni e rua, na ivesu kece ya vata kei na nomuni bula me vagalalataki mai na veimomosi ko ni sa cavuta tiko na mataka nikua. Na italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, Jisu, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Tiko na Aisea 59:1/2, sa sega ni lekaleka na ligamuni, sega ni dudu, Turaga, na daligamuni mo ni rogoca na neimami masu. Turaga, keimami sa masu ni ni qai veivuke na Kalou. Na vanua e tiko kina remand centre, Turaga, na makubuna, au sa masulaka na nona veilewai. Ni qai veiciqomi, ni veivatatara vakayaco ka, veivakarautaki na bula ni nau, Turaga, me na kila nikua na vanua donu, Turaga, na vanua donu, Turaga. Ni na rogoca na nomuni tagi, na rogoca na nona tagi ena siga vinaka. Au sa masulaka tale ga na makubuna, e Turaga, e dau levu tiko, vesuki tiko, Turaga, na kana marijuana. Au sa masulaka, au sa cavuraka, Turaga, na yalo ca, na yalo duidui eso, yalo ni vesuki tu e vuravura. Ni qai veivuke, ni qai veivuke na Kalou ena siga vinaka edaidai. Na bula ni nau, na mate ni suka, mai Buradelana e Vanera, na vica ko na lewe na sui na dra. Ni qai veivuke na Kalou, na nona bula taucoko. Ni na vakayaco ka, ni na vakayaco ka. Me tu cake, me tu cake na marama noqu, Turaga, me kila ni bula tiko na Kalou, ni bula tiko na Kalou. Ni Turaga, ni na vakaraitaki kemuni ki vei koya. Me kila, Turaga, na nona matavuvale kei iratou na makubuna kei ira kece sara na neimami matavuvale. Me ratou sotavi, me ratou sotavi na Kalou ena siga vinaka. Sa noqu masu ni na qai vakayaco ka, ni na veivakarautaki. Vakadrodroi na vakacegu na kalougata. Sereka na bula vinaka, nomuni bukawaqa kei na nomuni sui na fure. Ni na vakayaco ka ki na vuvale. Turaga, me na cecebuya na Kalou ki na matavuvale. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Sa taura tale mada ga dua na qiri, sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Io. Emeni, keitou sa rogoci kemuni vinaka. Io. Na kerekere talatala. Emeni. Masulaki mada ga mai na noqu bula. Na vuqa ni mate tarai au tiko na gastric. Emeni. Sa. Vei koya beka ga ya? Ko tale ga kina na noqu lewe ni vale. Tarai koya tiko na tauvimate na mosi ni vuniyava. Vaka tale ga kina na domona. Vaka tale ga kina na noqu gone, tarai koya tiko na mate ni ivi. Kerea me qai masulaki tale tiko ga mai. Praise the Lord. Koya beka ga na kena levu ni vakaraitaka tiko na mataka nikua. E masulaki tale ga neitou vuvale kece. Emeni. Io. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua, masulaki na matavuvale kece kei na dredre na tauvimate tiko na mataka nikua ena yaca i Jisu. Praise the Lord. Vakabauta tiko na yaca ya na mataka nikua, na italatala qase. Turaga, keitou tacake ki na ruku ni yavamuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Se bera vakadua ni bau veisau vakadua. Vinaka vakalevu Turaga, masula na bula ni qase, nona matavuvale taucoko, na watina, ratou na isolisoli, ratou na makubuna. Tamaqu, noqu Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, keitou sa masuta na nomuni bukawaqa Turaga, nomuni tiniara me ubiki na nodratou bula. Tauvimate, biuta na bula oqori, na veimomosi taucoko ni yago, biuta na bula oqori, ena yaca i Jisu ena mataka nikua. Baleta na yaca oqo se bera vakadua ni bau veisau. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua. Ke so beka na vosa minimini, vosa muri, e tau tiko baleta na matavuvale. Me rusa laivi vakadua, baleta ni ratou tiko na luve ni Kalou. Haleluya, me veivakabulai, veisereki na Kalou levu na Yalo Tabu ki na matavuvale ena mataka ni siga vinaka nikua. O, vinaka vakalevu na matavuvale. Receive-taki Turaga na blessing, na bula vinaka, na bula e sereki mai na ivalavala ca kece sara, kei na vosa minimini, na vosa muri taucoko, me ratou bula vinaka na matavuvale. Haleluya, me kakua ni dua na ka me tarai keitou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaqa ni masu. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana, cakacaka yaco ki na nodratou bula ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya. Tiko e dua na text na mataka nikua, talatala qase. Akanisa Drauna. Noqu application letter sa biu oti tu, e waraka tiko na kena macala na mataka nikua. Bula ni Akanisa na mataka nikua, ni taura tiko ya, tou taura tale mada ga dua na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka, dua tiko ga na kerekere. Mai. Kerea tiko ga nomudou veimasulaki, tauvi au tiko na mate ni suka, na buau ni mata, vata kei na sa leqa tiko noqu kidney. Matata tiko ga neitou ta, vuce tiko na sasarena, kei na luvei keirau e vuli na siga mai Labasa, kerea me sobu tiko ena veivakalougatataki ni Yalo Tabu. Jisu. Na italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu Jiova na Vinaka vakalevu. Thank you, Lord. Jisu. Turaga, sa biu oti, sa waraka tu ga oqo na macala, ia Tamaqu, kemuni vakatau vei kemuni na lewa, Turaga noqu Kalou, ni qai cakacaka mana Turaga, ni qai ceguva, ni bless-taka Turaga Jisu na application ya Turaga, na vanua cava e tiko beka kina Tamaqu, ni vakaraitaka Turaga vei iratou na management noqu Kalou, ena siga levu saka ni siga. Vinaka vakalevu Jiova na nau e qiri saka mai Turaga. Iko na mate ni suka, lako tani, biuta na yago oqori, lako tani ena yaca i Jisu. Iko na mataboko, rogoci au vinaka, biuta, biuta na yago oqori, lako tani ena yaca i Jisu. Ena siga levu saka ni siga. Vaka kina na bula ni iliuliu ni matavuvale. Au tu saqata na tauvimate tiko ya Turaga. Ena loma ni matavuvale taucoko, na veimate cava ga Tamaqu. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai noqu Kalou. O kemuni Turaga na bele ni sulu Turaga, e bula kina e dua na tini balavu. Ia Turaga na yacamuni Jisu Turaga. Sa sereki na bula vinaka loma ni matavuvale noqu Kalou. Ena siga levu saka ni siga. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka mana Turaga. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Tou taura tale e dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Alo. Ni bula vinaka. Isa. Ni vosota o se, o tabacakacaka tale. Mai, sa keitou rogoci kemuni vinaka tiko. Praise the Lord, e. Tou taura e dua na text sa tiko na mataka nikua, na bula nei Saula. Noqu cauravou e vaka e vesuki tu, vesuki tiko na nona bula. Emeni. Bula nei Saula na mataka na luvena cauravou. Kena ikarua ni text, na luvequ yalewa e yabaki 3, tauvimate tiko, mosi na serequ, cakacaka ni, vata kei na cakacaka tale ni nodratou ta. Via vakatoqo na masulaki na bula ni luvena gone yalewa e yabaki 3, e tauvimate tiko, mosi tiko na serena, vata kei na cakacaka ni nodratou ta. Tou taura mada ga e dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Emeni. Rua tiko na text vei keitou na mataka nikua, vakaruataki tale, luvequ yalewa e yabaki 3, tauvimate tiko, mosi tiko na serequ, qai kerea tale ga o koya me na cakacaka ni nodratou ta. Kena imatai na bula nei Saula. Noqu cauravou e vesuki tiko na nona bula. Ena mataka nikua. Sa vakavinavinaka vei kemuni na bula nei Saula Turaga, ni qai veivuke na Kalou, ni qai vakayaco ka na veika kece e tara tu na nona bula ni veisereki, ni veivakarautaki na Kalou ena siga edaidai. Sega tale ni dua na yaca keitou rekitaka. Turaga, ni a vakila ni ko Saula ni bula tiko na Kalou, ni bula tiko na Kalou, ni tatara mai na bula na delana. Vici iko na lewe, na sui, na dra. Turaga, ni qai veivuke, ni qai veivuke Turaga. Me vakila Saula, o sa na bula ena yaca i Jisu. Turaga, na marama, gone yalewa Turaga, qiri tiko mai Turaga, yabaki 3. Au sa masulaka na nona vuvale. Ni qai veivuke na tauvimate e tara tu na nodratou bula. Bula nodratou ta, na bula nodratou na, kei na bula ni vuvale. Ni qai vakayaco ka na mosi ni sarisari, na mosi ni vici iko na lewe, na sui, na dra. Ni qai vakayaco ka, ni qai vakayaco ka. Ni qai veivakarautaki na Kalou. Me kila ni ko ta, me kila o na. Ni bula tiko e dua na Kalou. Na Kalou ni veikalou. Na Tui ni veitui Turaga. O kemuni na vakayaco ka. Ni na veisereki na Kalou. Ena siga edaidai. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu, neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Tou sa taura tale e dua na qiri. Sa tiko qo, praise the Lord, ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, isa. Au kerekere ga, au qiri tiko ni qo i Sabeto. E dua na luvequ keirau gole vata ga na noa, e vaka e via malumalumu tiko na nona vakasama. E a li tu me yaco ga qo. A vodo ga na basi sa mani gole tu. Emeni. Keba dou sa sini tiko vata tiko na gauna qo? Yali tu ga me yaco mai qo. Se yali tiko. Praise the Lord. Ni vakabauta sara ga na mataka nikua na vanua ni dabe kina. Kila ni sini rawarawa, ia sega ni dredre vua na Turaga e dua na ka. Dabe na vakabauta na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua, keimami sa cabora na bula ya, na yalo ya, na vuna ena sa tiko kina na mataka nikua Turaga. Na yalo ni taqaya mai vale, Turaga, keimami sa masulaka na matavuvale e cavutu mai kina. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai vakayalo, nomuni veisereki. Ke tu na so na ka e dodonu me vakadodonutaki loma ni matavuvale, mataka nikua na kena siga Turaga. Ko ni sa vakayaco ka loma ni matavuvale. Tiko na taqaya, vinaka vakalevu Turaga. Na dina na mana ni nomuni vosa, ni sega sara ni dua na ka dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa vakalou, na vakayaco ka. Ena vakalesui kina na cauravou oqo, na yalo mai vei kemuni Turaga, na nomuni Yalo Tabu vakalou, na vakataudeitaki na nona bula. Na vanua cava e tiko kina Turaga na mataka nikua. Sa tu saqata na veiyalo velavela, na yalo ni dauveisuki e vuravura oqo. Vagalawataki mai na nona bula na mataka nikua. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakataudeitaki na mataka nikua. Na bula ya ki na matavuvale. Me vakarokorokotaki na yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa taura tale e dua na qiri sa tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Kerekere ga rawa ni masulaka noqu bula ni vuvale. Keirau tiko vata qo e dua na yalewa keirau se bera vakamau. Dede sa tiko vakalevu na bula. Kerekere ga keirau ni masulaka vei rau bula. Ni vuvale. Emeni. Praise the Lord, e? Dabe na vakabauta. Koya beka ga na kena levu. Praise the Lord. Na italatala qase. Turaga, sa masulaka na bula ni turaga, qiri tiko mai na mataka nikua na dredre ni bula lako curuma tiko. Sa tiko dua na marama Turaga, se bera ni vakawati, se bera ni vakamau. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, ni vukea na nodrau bula Turaga me rau, nodrau vakamau, cabori na bula vei kemuni. Baleta ni lakolako oqo Turaga, dua na siga na cava mai. Turaga, ni dolava na katuba e sogosogo lako tu vu ni ca kei na nodrau bula na Kalou. Aleluya. Tamaqu, ni cakacaka mana ki na nodrau bula me rau veilomani. Me dua na siga oqo Turaga me rau sa vau vakalomalagi e nomuni serau na noqu Kalou. O, vinaka vakalevu nodrau bula, vinaka vakalevu bula ni qase, na bula ni nau. Turaga, me na dua na matavuvale duatani me rau rerevaki kemuni, vakarorotaki nomuni vosa ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu na ilomu, vinaka vakalevu nomuni bukawaqa, nomuni tiniara. Laveti, rokovi, vosa vinakataki tiko ga na yacamuni. Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Dua na text e tiko oqo, noqu bula vakacauravou kei na noqu vaqara cakacaka. E via kerea tiko mai o koya na masulaki na tikina ya. Nona bula ga vakacauravou kei na nona vaqaqara cakacaka tiko. Toro toka ya, tou sa toro tale ga dua na qiri sa tiko oqo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Qo i Nadi. Ni bula vinaka mai Nadi. Aleluya. Io, i Nadi qo i Qeleloa, Dratabu, e? Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Mai. A kerekere. Au kerekere na dua na leqa tauvi au mai na vica sagavulu, mai na vica na yabaki. Emeni. Sobu. Rawa ni o ni vakalailaitaka vakalailai na nomuni TV. O ni vakalailai? Emeni. Ni vakalailaitaka na volume nomuni TV, keitou sa rogoci kemuni vinaka tiko. Au a wili tu va na dua na isoqosoqo na biliani. Emeni. Vakalailaitaka mada. TV, vakalailai, vakalailai. Au wili tiko va na dua na isoqosoqo na biliani, na soqosoqo ni vatevoro mai Vatukoula, e? Au a dau lose na yaqona. Au kerekere talatala, rawa ni veivuke vei au meu masulaki mada, baleti ira na luvequ era tu na makubuqu. Emeni. Ko beka ga na nomuni kerekere na mataka nikua? Io, io. Mai. Io, i talatala, au kerekere baleta ni ra tu na luvequ, e sa mate oti kina e dua na luvequ, se qai dua ga na luvena, dua tale makubuqu e mate. Au kerea mo ni takosovi au mada ga na Kalou, noqu talatala, kerekere. Emeni. Praise the Lord. Tou na veimasulaki na mataka nikua. Na italatala qase. Praise the Lord. Mai Nadi, noqu Kalou, ena siga levu saka na siga ni Tamaqu e sa vakasaqara na bula. Io Jiova, vinaka vakalevu Jiova ni gole mai vei kemuni ena siga levu ni siga edaidai. Kemuni saka na vu ni bula Turaga. Ena siga levu saka ni siga edaidai Turaga, na biliani Turaga. Se isoqosoqo cava Turaga, au sa cavuraka. Au vakama, au vakama nomuni bukawaqa i Jiova, na bukawaqa cacaudreudre Turaga. Vakama varusala vei Turaga Jisu. O na curses taucoko, na vosa muri taucoko e muri koya tu noqu Kalou ena siga levu saka na siga edaidai. Vinaka vakalevu, talaraka na kena yavu tu Turaga. Talaraka na kena vakabauta Turaga. Nona mindset Tamaqu. Vakasavasavataka Turaga me nanumi kemuni Jiova, me kilai kemuni o Nau noqu Kalou. Ena siga levu saka ni siga edaidai. Ubi na dra i Jisu Karisito. O ratou na luvena, na makubuna noqu Kalou. Ena siga levu saka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula ni cauravou Turaga. Nona bula vakacauravou noqu Kalou, na text tiko mai. Ena siga levu saka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. O cauravou Turaga me na kilai kemuni Jiova. Turaga me na qaravi kemuni, nuitaki kemuni tale ga o cauravou. Noqu Kalou ena siga levu saka ni siga. Ni vakayagataki cauravou Turaga. Me dua nomuni dewadewa ni bula Turaga. Me vurevure ni bula Jiova. Loma ni matavuvale, ni itokani vakacakacaka noqu Kalou. Ena siga levu saka ni siga. Vinaka vakalevu Jiova na bula vinaka. Vinaka vakalevu na veisereki vei Nau. Vinaka vakalevu na bula vakacauravou, na kaukauwa. Liutaki cauravou Turaga. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Sa taro tale ga dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Bula vinaka turaga talatala. Ni bula vinaka. Qo mai Labasa. Emeni, ni bula vinaka mai Labasa. Io, au via masulaka tale tiko ga o yau niu tauvimate tiko. Au a dikevi mai valenibula qai tukuni vei au noqu okata ni gone e tiko kina fibroid. Emeni. Ni tukuni vei au ni tiko vei ketequ noqu okata ni gone na fibroid, e cakavi au tale tiko ga e dua na sicini. Emeni. Kerea ga me masulaki, meu vakaukauwataki tale. Haleluya. Ko beka ga ya na kena levu? Dua tale ga na tuakaqu tiko mai Nadi, o koya e qai suka ga qo, macala tu i valenibula. E vuce tiko mai na yavana kei na ligana. E se sega ni dua na mate e laurai vua. Kerea ga na nomudou veimasulaki. Emeni. Kena levu ya Nau? Vinaka. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua. Nomuni bula vata kei na tuakamuni mai Nadi. Praise the Lord. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu na matamata ni koro mai lagilagi Turaga, Turaga, Turaga. Kere ka ni loloma Turaga, kaya ko Pita kei Joni, sega na siliva kei na koula. Turaga, na yaca i Jisu ga ena bula kina o Nau Turaga, na sicini, na veika e tara tu na katuniwale sa masulaka. Ni qai veivuke me bula delana e vanera. Na dra, na nave Turaga, na viciko Turaga. Ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki. Ke dua na mate vakatani, au sa cudruva na mate vakatani. Ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Nomuni bukawaqa Turaga. Na nomuni bukawaqa Turaga me tara na bula nei Nau. Me kila o koya ni bula tiko e dua na Kalou. Ena siga edaidai Turaga, vaka tale ga kina vuvale mai Nadi. Au sa masulaka Turaga ni qai veivuke. Na wekadra na sema. E sema tu kina o Nau ni qai veivuke na Kalou. Me ra bula, me ra bula na mate vuce. Au sa cudruva tale ga ena yacamuni Jisu Turaga. Bula vinaka ena kaukauwa ni nomuni veivakarorogotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu, neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Tou taura tale e dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai. Au via masulaki. Praise the Lord, mai. Ni bula vinaka. Mai, keitou sa rogoci kemuni vinaka. Ni bula vinaka. Dua ga na kerekere. Au via masulaki ni tavi oti na tubu ni dra. Tavi oti na tubu ni dra, na mate ni suka. Mate ni suka kei na milamila. Kei neitou ta na vuvuce ni yava, sega rawa ni tu cake tiko. Emeni. Sa kena levu. Haleluya. Dabe na vakabauta na mataka nikua Nau, na italatala qase. Praise the Lord. Jisu. Ena ruku ni yavamuni na noqu Kalou, ena vuku ni bula nei Na e qiri tiko mai ena mataka nikua. Turaga, na tubu ni dra, na mate ni suka kei na veitauvimate kece sara. Mai na drau ni uluna kei na qeteqete ni yavana, au cabora na bula taucoko vei kemuni ena mataka nikua. Na noqu Kalou, keitou vakabauta ni bula, ni vakarorogo tiko vei keitou ena mataka nikua kei na bula nodratou ta. Noqu Kalou, baleta e kaya nomuni vosa, e lewe rua, e lewe tolu era cavuta na yacamuni, kemuni sa tiko e ratou mai. Ni veivakabulai, na sala ni dra, na ua, haleluya, na masela, na noqu Kalou, ka kece ga qori, na mate ni suka. Na noqu Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na ka sa dredre vua na tamata, dredre vei keitou, e rawarawa vei kemuni na neitou Kalou ena mataka nikua. Kalou Isireli, na Kalou Eparama, noqu Kalou, na tamana ratou e tauvimate tiko, na noqu Kalou. Turaga, na noqu Kalou, ni cakacaka mana, ni cakacaka kei na nodratou bula, me ratou raica ni veisotavi ena mataka ni siga talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni loloma. Thank you, Lord. Vinaka vakalevu nomuni bukawaqa, nomuni tina. Lako vata kei na matavuvale ni siga nikua kei na veigauna se bera mai. Neitou Kalou Jisu na iVakacola. Amen. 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 So na toro tale e dua na qiri. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni vinaka tiko. I ni tasiri ga qo. Emeni. O yau talatala e ka dau vakila ni via na vosa muri. Sa yaco oti na gauna qo dau momosi ga na, dau sa sega ni rawa ni lako tiko. A dredre na tucake. Na yavaqu e dau curumi, vakacurumi batabata, e dau tautauvata vei toloqu na lako ira. Kerea talatala me kerea ni dua na nomuni masu me rawa ni yaco kina vei au na bula. Aleluya. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua. Na italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu Jiova na qiri mai Naitasiri. Vinaka vakalevu Jiova na Kalou na veivakabulai, na veisereki Turaga. Sa sega ni rawa ni taubale Turaga, ia na kaukauwa mana yaca i Jisu Turaga, me taubale me tucake. Me kaukauwa vinaka na nona taubale noqu Kalou. Ena yaca i Jisu, ena siga levu saka ni siga edai. Turaga, au tu saqata tale ga na veivosa minimini. Na curses taucoko Turaga na Kalou. Au sa talaraka, au cavuraka, au vakarusai laivi. Ena kaukauwa mana yaca i Jisu. Ubi na nomuni dra Jisu. Mai bure delana. Yaco ki na qeteqete ni yavana Jiova. Vinaka vakalevu na Kalou ni na duru bukawaqa koya, Jisu na iVakabula. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mai toboki keda tale tiko na gauna na mataka nikua, au via vakananumi tale tiko na veisureti raraba tiko na vuku ni soqoni vinaka na Vakarauwai qo, na couples retreat. Hallelujah. I will do. I will do it. Praise the Lord. E vakatoka ya na kena theme vei keda na mataka nikua, na veisureti raraba tale tiko, vakananumi tale tiko na mataka nikua na Vakarauwai qo na 10 na kaloko, ena vakayacori tiko na gymnasium i Suva. Da sureti raraba tiko vei keda da rawa ni da vakarorogo tiko mai, e veivakauqeti tiko yani. Soqoni vinaka na bula vakawati kei na semaki na veimaliwai, na veiwekani. Levu na ka sa mai luluqa tiko kina, da cakacaka beka vakawasoma. Da qai veinanumi tiko na mataka nikua, da veisureti raraba tiko yani ena soqoni vinaka qo na couples retreat na vakayacori tiko na gymnasium. Tekivu tiko na 10 na mataka na dua na kena vakacagicagi, qai tekivu tale tiko na 5 na kaloko. Rawa ni da lako na gauna na ruarua oya se gauna cava rawa ni da lako kina. Na veisureti raraba vei keda na mataka nikua. Time has caught up with us again, and we thank the Lord for the healing and answered prayers. To all viewers, we appreciate your faith and trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that were not read out, be rest assured those will be prayed over, and with your trust and faith in Jesus, receive your miracles in His name. For our viewers who have received healing, restorations, and answered prayers, we urge you to seek and serve the Lord with all your heart, coming away from your past. We must once again thank the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, not forgetting the hard-working team here at Mai TV studio in Suva. Until we meet again, same place, same time tomorrow morning, 11 a.m. to 12 midday. From your prayer team here at Mai TV studio, we wish you all a blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle